tsawra ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni, yawng e pyaw hkam jang nga mu ga. Chyeju hpring ai shana daw rai sai ngu nna yawng hpe shakram ai re. Dai na gaw, Yawsep a prat kaw na anhte sharin la mai ai daw mali de anhte bai du wa sai hku re. Daw mali hta gaw, hpa baw lam mu lu a ta ngu yang, san seng ai lam hpe mu lu ai. Yawsep a asak hkrung lam shi prat hpe yu shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa langai mi gaw, tinang prat hpe mung san seng chyoi pra ai hte asak hkrung ai ngu ai hpe mu mada re. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 39, kaji 10 kaw na htaw 21 daram du hkra hti yang, shi a prat gade daram shi prat hpe shi manu shadan ai ngu hpe anhte mu mada re. Dai majaw, dai na de na, anhte rau bai na la na gaw, Yawsep gaw shi prat hpe san seng ai hte asak hkrung lai wa, wa langai mi re ngu hpe, anhte bai myit n-gun la na matu re. Dai majaw, shi prat hpe shi manu shadan, san seng chyoi pra ai hte asak hkrung ai re majaw, shi prat gaw tsinyam tsindam hkrum sha wa shaning gaw 13 ning sha re. Shi hpe Karai Kasang bai shaman nna nga mu nga mai ai kabu gara let, rawng sadang hte hpring hpring tsup tsup, shaman chyeju wunli wungau hte hpring hpring tsup tsup, shi a asak bai hkrung lu ai gaw, si ai shani du hkra, shi a asak 110 ning du hkra, shaning mahkra pawng yang gaw, 80 ning tup gaw shi nga mu nga mai ai, hkam ja let, kabu gara let, dai Madu shagrau ai chyeju hpe hkam la lu ai masha langai mi, anhte kaji kawa langai mi tai lai wa sai. Dai na re anhte na la na mungga a matu akyu hpyi la ga. Wa Karai Kasang e, mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni hte rau, nbung zinghkri ntsa hkrum zup lu ga majaw chyeju dum ai. Dai na mung anhte Yawsep a prat hkrun lam hpe yu nna, anhte bai sharin hkaja la na lam mahkra ntsa, Chyoi Pra Wenyi garai sharin shara tai nna, anhte hpe chye na hkawn hkrang shangun rit law. Woi awn na na nchyang mayam hpe Madu jai lang rit. Mungga hpe madat hkam la nna, tinang prat hpe gaw gap nna, grup dum nta masha ni yawng mung, dai Madu kaw na sadi sahka ai chyeju hte prat a ngwipyaw kabu gara chyeju lu la shangun rit. Mungga Madu rai nga ai Yesu Hkristu du a mying ningsang hta hkungga lara akyu hpyi ap nawng da ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai. Rai gaw, dai na de na, daw mali hta gaw san seng ai, ngu ai hpe bai chyawm na la ga. 1 Petru laika daw ba 1 kaji 15 gaw, nanhte hpe shaga la ai wa gaw, san seng chyoi pra nga hte maren, nanhte mung san seng chyoi pra nga mu, ngu nna Karai Kasang anhte hpe tsun da ga matsun langai nga. Anhte hpe hpan da Karai Kasang gaw san seng ai. Anhte hpe hkye la dai Madu mung san seng chyoi pra ai Karai Kasang re, Yesu Hkristu re. Dai majaw anhte prat mung san seng chyoi pra na matu ahkyak dik ai ngu ai hpe, Chyum laika gaw anhte hpe shadum da. Ya ndai ya Yawsep mung shi prat gaw, jahkring jahkra hta n re lu, shani shagu ngu na tsun ai. Ningpawt Ninghpang daw ba 39 kaji 10 hpe anhte na la yu ga, shani shagu dai num e shi shing ngu wu timung, shi a ga n madat ai sha, shi hte rau yup na mung, shi hte rau nga na mung, n hkraw wu ai. Yang gaw, shi a madu rai nga Potiphar madu jan gaw, Yawsep hpe shani shagu gunglau, Yawsep a prat hpe jahten ai ga rai nga. Tsun ga, Yawsep a prat hpe ga nhpu tai mat hkra jahten, sharun shabyak kau na matu maw mawn ai ga rai nga. Shi hte rau yup na matu gunglau ai, hkum sai shan hte seng ai, hkum sai shan a ngang kayut ai lam hpe, dai ni Satan gaw ahkyak nshan tawn nna, Yawsep hpe ndai zawn e na gunglau ai. Yang gaw, lani mi sha kaw na n re, shani shagu ngu na tsun ai. Nanhte shi prat hkrat sum mat na, shi prat matsat shabat tai mat na, shi prat Karai Kasang hte daw hka mat wa na matu, aging agang agung alau hkrum katup ai Yawsep re. Rai timung, Yawsep gaw dai shi hpe gunglau ai lam yawng mayawng hpe tawt lai lu ai, dai hpe e ninghkap lu ai. Yawsep re. Dai majaw Yaku laika daw ba 4 kaji 7 gaw, anhte hpe, anhte prat hpe hkrat sum shangun ai baw, Satan nat gumlau a agung alau ai lam hkrum yang da, dai hpe hprawng na matu mung, dai hpe ban hkum na matu mung, pat hkum na matu mung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe dai lam lahkawng jaw da ai. Rai gaw, agung alau gaw yawng hkaw hkrum wa, tinang prat n tsawm n htap mat wa, mai ai baw, Karai Kasang kasha ni a prat hpe jahten sharun ai baw, dinghta mungkan ga ntsa grai law ai. Dan ni agung alau hkrum ai ten hta, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da laknak kaba lahkawng gaw, Satan a agung alau hkrum yang, dai hpe pat hkum shingdang mu, ngu na tsun ai. Ban hkum shingdang u ngu. Myen hku sita ja law ngu na tsun ai. Pat hkum ai. N hkraw ai, dai hpe ninghkap ai, dai lam hta n hkan ai, n tsap ai, dai hpe tsun ai, pat hkum ai nga jang, anhte yawng chye na na rai nga. Nambat langai gaw pat hkum chye na matu ahkyak ai. Pat hkum yu yang mung n lu ai nga jang, nambat lahkawng daw hta gaw hprawng ra ai. Dai gaw n mai nga, dai gaw n mai nan nga, dai shara gaw n mai dung na taw, hprawng ra ai. Ndai lam lahkawng hte, Satan a agung alau kaw na lawt lu na matu, awng dang na matu, Yaku laika daw ba 4:7 kaw gaw anhte hpe dai hku sharin tawn da ya. Ya ban hkum ra ai, lahkawng hta gaw hprawng ra ai. Ndai zawn rai nna, dai ni anhte Satan a agung alau kaw na lawt na matu, anhte prat san seng chyoi pra na matu, yubak lam hta n kanaw hkawm na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ntsa ra ai, anhte hpe hpyi shawn ai, san seng chyoi pra sak hkrung lam hte hkawm na matu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, Karai Kasang gaw ra ai, rai timung, Satan gaw dai hpe n ra ai. Mungkan ga gaw Karai Kasang kasha ni ngu nna tai nga ga timung, nang Yesu hpe kam sai gaw, Yesu hpe kam jang gaw, ngarai n sa ra sai gaw, pyaw ai hku, kam ai hku nga u, hpa n ra ngu nna, Satan a lai ladat gaw dai ni anhte hpe dai hku nna sharin ya taw. Dai majaw Hkristan ma ni law law mung KTV sa na matu hpa zawn n nawn ai, htaw biya wai wai na matu hpa zawn n nawn ai, htaw tsa lu poi galaw na matu hpa zawn n nawn ai, Satan a lai ladat dai hku rai nga. Asuya tara n shut jang rai sai gaw, kalang lang she re gaw, manaw manang ni hte mai pyaw chyai le nga nna, tsa wai wai ai, KTV de sa pyaw chyai, htaw mung marawn chyai, shabam chyai. Karai Kasang a man hta gaw dai lam yawng gaw n hkyuk ai. 1 Korinhtu laika daw ba 6 kaji 18 gaw, hpye ai amu, nse nsa re amu, hpa pyi n galaw na matu, anhte hpe pat hkum tawn da ai. Dai majaw, dai ni anhte prat hpe myit yu ga, anhte kamsham ai ni ngu nna tsun nga ga tim, akyu hpyi yang Karai Kasang gaw htai n jaw. Shaman chyeju myit mada daram, lu ging lu ang de rai daram mung n lu ai, chye nga chye yak hpa majaw byin a ta? Anhte prat san seng chyoi pra asak hkrung lam n lu ai majaw, dai hta n hkawm ai majaw re. Hkristu nan up ai ndai hkumhkrang, Chyoi pra Wenyi Garai nan shanu nga ndai anhte a na hkumhkrang, nye a hkumhkrang hpe awu asin matsat shabat re hkrai anhte galaw bang ai, galaw taw ai nga yang gaw, Karai Kasang man gaw kaning di san seng chyoi pra na, kaning di shaman chyeju hkam la lu na. Dai majaw Yawsep gaw dai hpe atsawm chye majaw, shi prat gaw dai shi a nta madu jan shi hpe gunglau yang, jahkring mi sha gan pyaw na hte, shi a prat tup yak yak hkak hkak hte san seng ai hku lai di na matu, shi grau ra sharawng ai re. Dai majaw, masha num shaw ai, masha ni dinghku jahten ai, shi prat mung n tsawm n htap mying n tsawm mat wa na, matsat shabat awu asin re prat de du mat wa na hpe, Yawsep galoi n lata ai, galoi n galaw, dai shi tam la n re lu, shi hpang kaw, shi man kaw sa wa ai, agung alau kaba re. Dai hpe Yawsep gaw atsawm sha ginhka chye nna, n hkru n shawk ai ndai daram kaba mara hpe ngai kaning di galaw lu na ta, nga nna, htaw 39, kaji 9 gaw Yawsep dai ga tsun ai re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte prat mung, Yesu a chyoi pra san seng dik ai asai hte asak hte, nang hpe hkye mawai hkrang shaw da ngut chyalu re. Dai majaw, dai ni nang dinghta mungkan ga ntsa gaw nga ai ten hta gaw, san seng chyoi pra dik ai wa re ai ngu hpe, tinang hkum tinang yin la ra. Karai Kasang man gaw manu dan dik ai wa re ai ngu hpe, tinang hkum tinang masat la ra. Karai Kasang mung dan e asak hkrung lam hta hkawm yang she, dai ni Karai Kasang a man gaw anhte gaw hpung shingkang dan dawng ai ni tai na re nga. Karai Kasang a chyeju wunli wungau anhte ra ai hta hkan na Karai Kasang shaman ya na re nga. Dai majaw Yawsep a prat hpe yu shaloi gaw, kaja wa sha, shi a lata la na lam law law nga, rang ram prat re, hkum sai shan ngang kayut ai. O, lu mu sha mu baw rai nga na re, lu mai sha mai baw dai Egutu masha wa, Potiphar nta gaw hpring tup re, tsa tsing ni nga yang, ginhka baw she lu na, sumpum sumpam, rai tim n lu ai. Hpang jahtum madu jan e pai gunglau ai, dai hpang mung n hkan ai. Dan de chyoi pra san seng ai asak hkrung lam hpe madu da ai Karai Kasang a masha ni hpe Karai Kasang n shagrau yang, kadai hpe shagrau na? Dai majaw Yawsep gaw shi a asak hkrung law laman shaning na na Karai Kasang a shagrau ai, Karai Kasang a chyeju jaw ai hpe hkam la lu ai wa re. Dai hte maren dai ni, nang ngai langai hkrai asak hkrung lam hta mung, dinghku la nga, dinghku num nga, ramma shi shadang sha ni n nga, tinang prat, san seng chyoi pra ai hte nga na matu gaw, Karai Kasang a man hta kaba dik ai hkungga re ngu hpe, dai ni anhte yin la ga. Nang hpa n chye tim, ja gumhpraw sut su nga mu nga mai lam n nga tim, hpaji hparat n kung kyang timung, na hkum hpe nang san seng chyoi pra ai hte nga ai dai nan, Karai Kasang hpe kaba dik ai hkungga nawng taw nga lam re, Karai Kasang myit dik ai prat hpe nang gaw hkap taw nga re, dai hpe chye na nang, anhte prat hpe shatsawm shahtap ga, mungga hte mawn sumli ga, san seng chyoi pra asak hkrung lam hta hkawm na, dai Madu jaw na chyeju wunli wungau hta ngwipyaw nga mu nga mai prat hpe anhte gaw gap ga, ngu nna tsawra ai. Grup dum nta masha ni hpe dai na de daw mali ngu nna Yawsep a prat kaw na sharin la hpa, san seng chyoi pra ai hte seng ai daw hpe anhte prat kaw mung gaw gap n-gun la ga, shangang shakang la ga law, ngu mungga kadun hte bai ga saw n-gun jaw ai. Nang madat hkam la nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Amen. Hto chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai law. Oh. Madat hkam la sai law, sha kaba ai. Amen. Karai Kasang chyeju kaba sai law, mungga hte, sak hkrung ai mungga hte n-gun jaw sakse hkam ya ai sara kaba hte nta masha yawng a ntsa Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Amen, amen, chyeju kaba gaw. Amen, amen, Karai chyeju kaba sai law. Amen, amen, Karai chyeju kaba sai law. Amen, amen, chyeju kaba. Amen, amen, Karai chyeju kaba sai law. Amen, chyeju kaba. Tang le, Lai Bible sara htawng kang nam ni Karai Kasang rau htum ai shaman chyeju byin shang ga o. Amen.